Thixo wathi ngexesha elikwanjengeli wafundisa iintliziyo zabantu bakho abanyanisekileyo ngokubathumela ukhanyiso lomoya wakho oyingcwele. Senze ukuba sithi kwangaye umoya lowo sibe nengqondo elungileyo kuzo zonke izinto, simana sivuya ngamaxesha onke ngokonwabisa kwakhe okungcwele ngenxa yemfanelo zomsindisi wethu Yesu Kristu, ohleliyo elawula ubukhosi kwakunye nawe kwakunye nomoya lowo emnye uThixo kude kube kunaphakade. Amen. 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 Thixo onamandla onke unaphakade kuphela owenza imimangaliso emikhulu, hlisela bonke abefundisi bevangeli yakho nabashumayeli bakho nakuwo onke amabandla abawaphetheyo umoya ophilisayo ofefe lwakho, uze uthi ukuze bakukholise ngokwenene umane ubahlisela umbethe wentsikelelo yakho. Yenza oku, Nkosi, ukuze kudunyiswe umthetheleli wethu nomthandazeli wethu onguYesu. Thixo omdala onolondolozo wabo bonke abantu, siyakuthandaza ngokululameleyo ngenxa yeentlobo zonke zabantu ukuba ubazise iindlela zakho nophiliso lwakho olulondolozayo, ulwazise kuzo zonke iintlanga. Sithi ngokubalulekileyo sithandazela irhamente engcwele kulo lonke ilizwe ukuba ihlale ngethamsanqa, izikhokelwe iphathwe ngumoya wakho olungileyo, bade bonke abantu abazibiza ngokuthi bangamaKrestu bakhokelelwe endleleni yakho yenyaniso, babambe inkolo ngantliziyonye, bebambisene ngoxolo, behleli ngokulungileyo. Sithi ke ukugqibela sibabhekisele ebubeleni bakho wena Yiso bonke abo babandezelwe ngeendawo ezithile emiphefumlweni nasemizinjeni nasekuhlaleni. Sicela, Nkosi, uba abo bantu bonwabise, abo bantu, Nkosi, uba ubasize ebusweneni kwabo, ubaphe, Nkosi, unyamezelo ekuthwaleni kwabo ubunzima, ngoba, Nkosi, sithwele nempumelelo esikelelekayo kuzo zonke iimbandezelo wabo zabo. Sicela oku ngenxa yakhe uYesu Kristu, Thixo onamandla onke, othe ngeli xesha wasipha ufefe lokuba sithi ngantliziyonye sikuthandaze ngabanye, othe kanjalo wasithembiswa ngokuba wothi kwakuhlangana ababini noba bathathu egameni lakho baphi izinto abazicelayo. Yenza kaloku, Nkosi, njengokunqwena nokuthandaza kwethu thina sicaka zakho, njengoba sikusifanele. Siphe kweli lizwe ukuba siyazi inyaniso yakho, siphe nakwilizwe eliza kubakho ubomi ke obungunaphakade. Amen. Amen. Amen.